Nabi Muhammad panggil kita wahai sahabat tolong saudara assalamualaikum sedang majlis di masuk sekarang dengarkan hadis di surah Arba'in hadis tertulis wa man adasa dengan fi amrina kemudian itu azamalai syaratnya itu adalah dengan kalau kamu malah pepitua walau di masjid atau di madrasah bari alasan ayat sapata begitu ai pitua ditempuh diri magaku Islam nampak tu dari kebenaran mengapu di Jawa mengapu di tanpa tunggu di Jawa di palupa matu ai gajah bersimpu kawan disimpai yang jatuh jangan begitu surarul lazim tolong ibatannya bukan main tetapi tanyo balula licin numpamu garudun mendapat angin ni barai si pontong dibari bacincin barang baru dibarabi bacamin dia cengok ke cengok dia pilin ke pilin akhirnya camin jaga balamin mendapat rugi bibi mencimpin kiri mana dek mudun dan nyumbang tolan matanya bukan layalang tetapi tanyo tidak apa matang umpamu si kudang mendapat galang ibarat baru dibari basubang kalau serupa je kucing badi yang ketahu di badan bulu kata panggang bagi oi malam baganti jo siang hambung ida deka dosa abayo
pertanyaan Allah dari sana udaro ai mandangalah bunyi tanyo ibu hati dibu kuenyo dengan alek ini basabarlah iyo debu esa mintaro o ilalai jawabnya tasbih ya ayyamun hulai tapi mana gahlatul sudah aruda inallah la Allah ai pajuan ku dia ayyamun hulai yo pacu sabali lagi jadikan doa dailun ala
sekian malam dahulu dari kami berdua sebagai sambungan nan putui cakup nan putui cakup ai tanyo lanen tadi takkan andekan najua tarigi di dalam hati tak kelangan di mata tak kelangan di mata baturinan di daging menjadi umpamu batulang di rakongan tak rasa-rasa jua kok lamoy yo di kabe kok putui yo talinya kok lamoy kami bungkui kok lamoy yo dibungkus oleh korasan rasanya mari kita jawab nan sepanjang tanyo sepanjang tanyo ai dangayo dangabana ini jawabannya dari yo deseo la delapan ni orang bari banamu nak sana yo dalam hati nak saja puluh nak kira-kira iyo karano la denyo hari iyo barembang malam yo denala apa tambah malam denala apa tambah sero ai ayado wakatu untuk kami de badu di dalam kami yo basilawan denala ambang dah curi tu ai di dalam iyo denyo lampu iyo mati-mati hidupnya tapi tak ada yo apa ada nani tak ada apa-apa tetapi tulis suasana membuat kita dan nonangko elok sabar jorela dengan itu diucapkannya ai mari nak kami jawab tolak debatannya ai cahayo puli badai mana pula ai cahayo ainyo daging yo sana macam apa ai ureklah denyo tulang bagaimana cahayonya dengan bagaimana bana dengan rupa dan cahayanya ailah takano de cahayo dari yo mano asal usulnya ini malah pada bana tolan nama dalam masa tanya kapado diri yo desilapan yo tarung tua melatanyo Lelaikan kami jawab tolak apa tanya ai ini jawapan dari kami debadu kalau ai jana hayo puli badai mana pula ayah itu putih-putih jarani lagi dan baca hayo ayo ai lagi yo baca hayo an yang jarani cahayonya yang dejarani halus iyo dan samparono sampai inyo ai si Muhammad iyo ai berdiri di sana situ iyo dan si Muhammad mama cita gue yang dia pahamnya kalau cahayo denyo daging badai mana pula ayo ai merah-merah timbago iyo anjing jaraninya yang di dalam yo de jarani yang jarani cahayonya dan anjing dejarani halus onan samparono hai amparan yo si Muhammad di situ bana berdirinya kasur Ka'batullah dengan sana matu amatu hai kalau cahayo rek macam mano cahayonya pakai iyo dan mano bana dengan rupa cahayonya yang baca doda timbago iyo jarani halus pula ai tampe yo si dengan Muhammad iyo lah sandarannya hai antai kabatullah di sinan bana bersembunyinya alam ko jale ala ko nyata kalau cahayo denyo tulang memang bagaimana pula bagaimana mano bana dengan rupa cahayonya ai hitam seperti kalam yang hitam
samparana Ayah lui di balik yo nen halusnya. Akan yo naruponya Hai itu tempat Muhammad iyo tiang aras ni namanya. Alanan ko jalinan tolanan saudara Asitu ai bana si Muhammad berdiri di tubuh naiko. Alanan kami jawab tolan batanya Ai makam iyo si Muhammad di situ bana terjolinya. Dinaniolah terjoli si Muhammad di diri kita Ailah jadi sado itu. Kami menjawab tanya Ayo ini bakal rancang. Abana adekan sero Di mana mana yo dekat sanang si hadirin bersama. Di mana pulau dan kata buka lah dekara apa jo puro Hai kini di mana kan sanang hadirin kino pandangannya. Mano nan siorekan kami Ayo kurang bijaksana. Orang cara di lagi cando kiyo Orang nan ari lagi bijaksana Nan tahu gaya kato sampai sajada ulunya Sajada ulunya Menorekan kami nan bijaksana tentu deselapan kan batanya ulo. Hai baganti yo ganti oh kami batanya oh kami batanya. Yo baganti oh mama sangkanya Oh dengarkan bana oh ini bunyinya Oh masalah di tubuh Oh dekan kami tanya Oh kan kami tanya Hai kuli ijo daging. Ayo rejo tulangnya Hai nanan nampe itu hiyo kan alayo sudah nyata. Iyo paedah kulidah Apa faedahnya? paedah daging Apa faedahnya? Saratu de paedah ure Apa faedahnya? Saratu de paedah tulang Karena bana de faedahnya. Ya bana de namunyo tolong jale de kana pulo Kenapa dek si Muhammad nenyo dini dalam itu buananko. Tolong jale lah de kana de nani itu nela tanya Ai Allah mainela jawab iyo dek tolan saban kananko. de nani jogela hati yang mana jawe tanya Ayo jangan yo sampai tinggal iyo jangan sampai lupa. de nani yo nak kami bari obar sado takau Hai mano rekan kami. Tidak sudah melayangkan tanya Ayo ikutlah bunyinya. Dari kami nembadu Ayo ai mano si rekan kami nan bakandak kandak yo denyo cako. Bana kanda bana nandio muko de basamo Bakandak irama baru hato irama nan model lango. jarang konan di tangan jarang pulo de basu Ya itu irama nan lango. ikut de namonyo Insya Allah nak kami bari. sadonan takau Hai bersabar ailah hati dini dalam kiro-kiro. nak kami yo cari-cari di mana yo galombang de suara Nak kami yo deo pergi yo nak dapat yo de pokalnya. sana yo dalam hati dengan tukang de curito Atau irama yo model lamo yo kana judulnya. Dengarlah dekan bana ini nostalgia lama Ayo ikut bunyinya. dari kami nan badu
senyummu menggugah jiwa. Aduhai kana engkau bagaikan sekuntum mawar berseri. Engkaulah gadis India. Karena membuat hati tergoda. Pandang matamu penuh cahaya, menunda rasa ingin bercinta. Aduhai kana engkau bagaikan sekuntum bunga mawar berseri. Cahaya menggugah hati ingin bercinta. Aduhai kana engkau bagaikan sekuntum bunga mawar berseri. Gadis India. Hai tu irama kana namanya kini di mana bana nengkaranca, di mana bana nengkasero. Ini begitu malaka elonyo baru bunjawari malam Rika Sumalia nempunyo karajo. tetapi di kami dia saja. Mari dibari satu kata isi delapan rong bari namo sanambana hadirin bersama. senanglah hati pada malam nanti. Idui berumah tangga bukan tuasari. Rayo nyobana nanda cintai. Bila saja Dan memisahkan hero anyangkan hero anyangkan
nan ado si kayu jati januki cando si ulanayo lala babisi di dalam hati adik tak mungkin sana oi bacan donangko adik tak mungkin bacan doi duit amor ikut tanpa hurang sisihkan jika tak campur dia kandung kurang kiraikan tolong selimuti angin baulah dan tabang biar nak tak campak dia kandung jauh-jauh Biana tercampak kawan kapayo kubur kawan umpamo si padi urai ram sapi jauh di ulu tahun bijo orang lata dirangking tinggi pilihan orang dia kandung nan manggantangi ambon baula dan tabang angin tolong selimuti biarlah tak campak dia kandung jauh-jauh Biana tak buang kawan jauh-jauh pandai bana baminya air rancak juo tampak de urang di alat takadi ko mati ka badan diri ko mayung Urut untuanan kadisabun Yo, banama. pasangan laki dia tekudu Astagfirullah. abare joringan kawa elo juo kawan ini Rasai. kadi nan batangguangkan Rasikan bana lade angkawan Joko diri kayo diurang Yolah. papinggan nami bacawan pera Astagfirullah. bacawan lapera Bakero galang matara digwasi de orang rancak de kita lai ade kita lai kau diraya ke desa delapan badan yang sadang dilawi basah diombak gadang kami bakal cimpur kawan oi rasaikan bana dewa ang badan lade angkawan badan pantun jo pape kusui musim padilo ekar salah sayo pandang salah say karilah sanjo no buat dikaru
sakit dengan dibuatnya. Segala buah batang, segala buah ure basah, ai pucuk maju lagi. Ladi katokan leh kamandikan dong, dagang di rantau jadi supir bajai. Katokan akan mandikan dong, dagang di rantau sabana marasai. Tirai perak kulamu perak, bantame lapis suaso, bacara indah debat kamu indah den lama disajo di lanta puso. Bacara indah batamu indah, sajo di lantai usul. Segala buah batang, segala buah ure basah, hai pucuk maju lagi. Dan kadukan akan mandikan dong, dagang di rantau di ayun sansai. Balah karambi mudo, sabana mai kanda. Bakaja kaja masuk sarugo desa.